Marzo trae una rica selección de frutas y verduras en México. Entre las frutas, destaca el melón, naranjas, papayas y fresas, todas llenas de antioxidantes y vitaminas esenciales para la salud. Entre las verduras, el brócoli, calabacita, chícharo, chayote y nopal ofrecen fibra y otros nutrientes clave. Estos alimentos frescos no solo mejoran la salud general, sino que también realzan los sabores de la cocina mexicana. Al consumir productos de temporada este mes, no solo disfrutas de su calidad y frescura, sino que también apoyas la economía local. Además puedes aprovechar ofertas de estos productos. Aprovecha al máximo estos productos deliciosos y nutritivos.